Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor bútore de bare duniyar hár kune kune asé de hár uggwá Rohingya ze ziyántu aijja live program ibá sór, onora beggúnore Ar Vision or torfóttu cúkuriya adai gorí. Fottí háftar dóilla aijja yó añára onorar muúntu noya uggwá mouzu loi aró añárar live program ibár mazé onorar muúntu kissú gorba loi aró házir óiyi. Aijja program ibár mouzu óiye de Rohingya refugee hísabe Rohingyar zimmadari edde numaindegi. Mouzu yián tozkara goríballa aijja añárar muúntu kissú gorba házir óiye. Añárar muúntu aijja añárar fúañti yián tozkara goríballa añárar fúañti asé añárar brother Sujauddin, brother Muhammad Rofik, sister Hafsar Tomisuddin, brother Saifullah Muhammad. Onora beggúnore istakbal gora zar. Aijjar sual cúru goríbar age, añárar live program ibá duniyar ze ze zagattu ze bái ókkole sór, onora beggúnore, onora social media, yani Facebook, Twitter, ar hár uggwá social media account ottu onora link, live streaming link zibá asé, ibá onora onorar account ottu share goríba buli ummid gorí. Take añárar hár uggwá Rohingya zibá program ibáttu honó dóilla maharum no fán. Añí foila cúrut aijjar program zibá, añárar programor foila sual zibá asé, ibá añí añárar brother Sujauddinore goríballa sai. To brother Sujauddinore añár foila cúrut mazé añára beggúne hoi fari de honnán hoilé, Rohingya Arkanor wotoni koum. Añára ek thaimot Arkanot baccaí goijjílam, 1940 astor mazé Arkan, Borma azad ói baade añára yó oinnaino koumor dóilla hár uggwá hók añára failam. Tuáñttu zainto mone hoódde añáttu, yián óilde Bormaye añárare hoóñttu zulum cúru goijjé, ar refugee bona hoóñttu cúru óiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar Vision ore boro boro dakiyore ere hotá hoibolla mouka diyé, yíanolla beci cúkuriya. Tuáñr sualor, mani, Rohingya zibá koum asé, ibá asé, oinno koumor dilla ódode, 1948 ot tulotin, 1948 ot tulotin asé, ítara zehón ziyán promise goijjé, independence or agottin, azadir, mane British ottin Borma azad óibar agottí ziyán promise asé yían óilde Rohingyar autonomy discuss goijjé, autonomy dibolla. Tóile yían ore zehón ítara wada kélafi goijjé, hétte lottin asé Rohingyar kessú maincé armed struggle cúru goijjé, 1948 or issue loti zibáre mujahidin buli zana za de diya. Tóile híyanotin, yar age añárar Arkanor moijjé fottí zaga zaga Rohingya officer ókkol asé, military officer moijjé, police officer moijjé, endilla alok alok ciz ókkol diya. Tar baade fisottún tará strategically Mog ókkolore Rohingya zagar moijjé replace gorí félai de. Tóile zin refugee mani noille in, ya, badolotti manúic ókkol de asé, in te aste aste hijrot gora cúru goijjé, ya, Arkanottún. The largest zibá niki mass exodus zibá asíl, íba óilde 1978 or moijjé, 1978 or moijjé asé, cúru gorí neille íbar moijjé asé, UN or record motabek ehón 2.5 lakor uore asé, manúic híte hijrot goijjé. Tar baade 1997, 31st of August, hétte loti abar repatriation óiye, manúic wafes loiye. Íbar repatriation íbar asé, takriban December asé soille, 1979, mani 1979, ya asé, íba soille, íba repatriation óiye. Te record mutabik repatriation or moijjé, ya, 29 December asé, 1,87,250 zon manúic mani wafes decor moijjé accíl. Tóile buzá zar de aró 60 lakor uore manúic de asé wafes no óiye. In fore ki goijjé bole ya ehón modern day tuáñra hoi faro Saudi Arab or moijjé, Pakistan or moijjé, oinno zaga ókkolor moijjé manúic ókkol ettú gil goi. Tó yián tin ekkán sobok. Tar baade ki óiye hoilé, 1991 moiddé zibá manúic ókkol accíl, étte yó abar repatriate goijjé de asé, zibá moiddé asé Rofik bái tará, Saiful bái tará, family ókkol accíl. Te yían ítara bicí aró tuáñra detail e zanai faribó. Foitto ekbar zeto mata Rohingya Bangladecor moiddé refugee lo, mane sahara lo, héto mata Bangladecor sorkar loi, Bormar sorkar loi MOU sign gore. Foitto mata moiddé asé Bormar sorkare Rohingya inore wapes gosílo. Zedún aiyé hedún no za, ette hom za. Te last ot tin asé 1992 or moiddé zibá refugee accíl, ítara ere Kutupalong edde asé, Noyapara moiddé, camp or moiddé manúic kunu táigil goi. Zin asé 40,000 loti, mane 81,000, official record or moiddé asé balla, 40,000 loti manúic táigil goi. Yián tin añárar manúicottú ehón buzá foribó, ehón Rohingya zin asé, inore yó tore ehón repatriate goríbolla buli hoiyóre, ótore ehón program uggwá soler. Borma ze sorkare MOU sign goijje, mane, ótore Bangladeshi yó asé wapes foóñsaibolla sar, international community ye pressure der hote manúic wapes zok goi hoiyóre. Lekin gelde dui baror moiddé tuáñra zodi sóddo óito gele, gelde dui baror moiddé 1979 loti ore, ítara zeto mata wapes giyé, héto mata ótore abar zulum goijjé de. Aró uwattu ibáre zulum bec, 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 bec gorí gorí aiccé de. Mane, yá yó zodi se tuáñra ami wapes zaito óito gele, ehón NVC card tuáñre dibo. NVC card loiyóre tuáñre mani, tuáñre tuñí bizi felaiyóre wapes zoó fán óibo. Tuáñre tuñí mani zollatore re, tuáñre tuñí asé register gorí felai de, bazi more tui zogora li zogora, zindala goribi gor niya, mui tore surrender aiyum bode more zen mone hoó tui gori faribi, mui tor gulam ói zaiyum boi. Héndilla hoiyóre mani tarare guarantee diyóre wapes zon fán óibo. Zodi se tuáñra ami endilla ekkán Bormar loge strike gori no fari de gele, zendilla niki foitto uggwá insán duniyar maze azad foida óiye, híbare zendilla suluk goron sa azad hísabe. Híndilla zodi se hók zin añárar zominor maze añárattú fon sa, hín zodi se wapes no faidde óite gele repatriation, mani wapes zonnan, zette 97 or maze zette kesa repatriation óiye, sorry, 79 or maze ar 92 or maze ze zendilla niki añára wapes gelam, ode ode continuously añárare gulam banai, baade januar dilla gori suluk gori raikké, odore híndilla cíkar zindigi, zindigi añára tái zaiyum goi. Cukriya. Ji, ji, cukriya. Cukriya Sujaddin bái, mane beci cúndor gori buzái diyo asole kengori aró añárar zulum hottolóti cúru óiye de, ar yar baade añárattú hoilla gori aró dode musibot ín añárattú aijjó tani aró za foredde, one yián beci cúndor gori buzái diyo, yián loi onore cukriya. Toi yiántu añí añárar brother Rofikore añárar ek sual goittó zaiyum. Toi hás gori brother Rofikore añár torfóttu sual óilde yián, dec bideci kanun mozin refugee hoó de íba honna? Ar añára Rohingya ókkol zin Arkanottu neli zagói foijje, ítarattú refugee hísabe ítarare ki añára duniyar maze ki añárare gona za? Ar añárare zodi gona za de óile añára ki ki hók ókkol fai? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gori RBC team óite zara añárar bái ene asé, endilla uggwá initiative, endilla uggwá program goríbolla asé, program organize goijje, zara fisottu asé, fise yó bout bái ene ham gore, ítarar óite cúru gori RBC team ore añár fokkóttu salam. Ar zedún bái ene asé, bái edde bóin ene ókkol asé, social media zoriya asé, live ibá sar, beggún añár fokkóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Refugee kanun, refugee, zibá refugee law hoór kanun hoór, híbare de asé, añára zoto beggún añárar dec tiya fura Rohingya koum de asé refugee ói giyói. Ziyán óile beggúnottu beci hom refugee ibár law ore zana asé, zibá, tarfor zehón one sual goijjé hísabe hoór, ibá óilde zibá 1951, zibá uggwá refugee kanun zibá banaiye, zibá asé, hé onuzai, híbar moidde zibáre ze uggwá manúic de asé nizor janor hefazot goríbolla, malor hefazot goríbolla, manúic iya ze zagar moidde de asé, uggwá zati gucthi, uggwá gucthire de asé, uggwá ethnic re, uggwá zatore, uggwá zat dóriyore, uggwá dórmo dóriyore de asé manúic ókkole zulum gore, tará mojbur óiye de, tará decóttu sári zaibolla buli de, tará mojbur ói zagói. Bái, ere sound deri gorí aiccé de, sound bon ói giyé de. Hello? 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 Ji, Rofik bái, one faribá, one mazot ekkán gorí bocé de, one honnán to hóbor diya hona, ya, honnán to sirgi hoito no fari. Añí to hotá silam. No, ji, one faribá, hotá ziyan to, refugee kanun céc gorí bade, mane, añárar kanunor babote hoi bade, one ziyan to zodi cúru goijjé, ziyan to faribá. No, ya, ziba refugee uggwá kanun ziba asé, duniyai ziba refugee kanun uggwá, mane ziba kanun banaiye, ziba 1951 mazé ziba uggwá kanun banaiye, hé kanun onuzayi óile, mane itaralla zara, ze refugee gun asé hás gorí, zara decor moidde asé nizor zan ar malor hefazot no táke, ar uggwá hono uggwá zatore dóri, uggwá dormo group ore dóri ore asé, endilla asé, mane zulum gore, nizor race, mane ethnicity forok gore, ítarare asé, mane héndilla zodi group e zodi uggwá group ore asé zulum gore dile, tóile manúic kintu ar zodi lorai ódde óile, yá to zodi tuan óire, yá gozob óire, zodi hono kessú giya ódde óile, manúic oinno dece zaibolla mojbur ói zagói. Tará to zaibo fare. Tóile asól hotá óile zara kanun ibá banaiye, banaiye de ekta zaga hín maze asé majority Rohingya ókkol asé zere táker. Kanun hín ibar asé ze decúne asé zendilla niki majority añára Rohingya táke de India, Pakistan, Bangladesh, for example, Saudi Arab, Indonesia, endilla Thailand, yar bade Sri Lanka, zere añára Rohingya koum ókkol táker, unfortunately tará asé kanun ibare no mane. Itara ibare kobul no gore. Tará kobul no gore de ítallai asé, ítarattú, mesal, for example, Bangladecot asé 92 maze ziba refugee aiccé, ar bái Sujauddin hoiye, 92 maze ziba, 91 de 92 maze ze refugee gun aiccé, 2.5 lak refugee, ítarare refugee status diye. Ehón zara tokriban 7.5 lak manúic aiccé, yá agottu asé zulum ehón beci óiye, tarforeo tará asé refugee hísabe no matar. Tóile ere ekkán mane, tóile jinis iyan añára to buzibálla zorurot, ítalla kiyá, foila tará dito saiye, diye, hoiye, ehón no der. Tóile zoto añára international community asé, tarare push gori no fari, tará asé ei kanun ziba asé, híbare asé, tará iya no gore, kobul no gore de iyanolla buli. Ei ze ar baki zedún dec, for example, mesal, ze kanun ibare ziba 1951 ziba kanun ziba banaiye, he onuzai zodi zará kobul goijje, taráttu asé refugee ókkolore dibolla, taráttu diya fore, manúic ókkolore zará refugee ókkol, tarare solafira goitto diya fore, tarar asé nizor zindigire, ítara security diya fore, ítara mane zindigi ar giya gori fare, tarar family re giya, family bála gori táki fare, giya gora fore, héçe asé, tará refugee fuain ókkolore, refugee ókkolore asé elomor entezam gori diya fore, health care or entezam gora fore, ye tará haskormo goribolla buli entezam gora fore. Ehón muckil óiye de añárar manúic zin asé, héçe asé tará, tará to híba kobul no gore. Ziyanolla buli tará asé, tará hodún decot asé human right or kanun ziba asé, híba kobul goijje. Ziyanolla buli human right or torika loi zodi kessú hoó de óile bade time tará mainto saile mane, mone no hoó de yá asé, ar no manim hoile, indiyan gori ar ulta gori tará gori zagói. Toi híyanolla buli asé, añárar manúic ókkolottu asé muckil ókkol tará asé, añárar koum, añára ziba kanun asé, hé kanun onuzai refugee ziba law banaiye, kanun banaiye, hé onuzai maze añára beggún face goijji. Hé hísabe añára refugee, añára refugee hísabe añára duniyattu kobul gora foribo. Unfortunately, hoó de ítara ze decor maze añára tákir, tará zehón ibar kanun ibar kobul no gore, toi tará asé, iyanor maze añárar lakkar mane weak point, añára asé sabi subi dóri duniyaiye hoi no fare, añára tarare sabi subi dóri añára Rohingya ókkole demand gori no fare. Ar demand goille tará kobul no gore, iye furun no gore. Ji. Ji, ji, cúkuriya. Ji, ji, cúkuriya Rofik bái, onora beci cúndor gori añárar ziba international kanun mozin, dec bideci kanun mozin, asole hondare refugee hoó de yián, ar añára ki ki hók fai de, ki ki hók faibar hók añárattu asé, yián onora beci cúndor gori buzai diyo. Toi yián tu añí añárar sister, aijja añárar female guest, añárar sister Hafsare añí ehón sual goitto zaiyum. Toi hás gori añár sual sister Hafsar hañse, añára dui tin nosol ói giyói goi, añára refugee zindigi guzarir. Toi añára zaga bozaga ói giyói goi. Toi tuñí uggwá maiyafua hísabe, Tuñí yó uggwá, ki hoó de, refugee zindigi guzaijjó. Tuáñttu añáttu zainto mone hoó de, refugee zindigi yiánor mazé tuñí ki faiyó, ede tuáñr zindigir mazé tuñí ki no fo? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi aijja yiánor maze aijja matibálla muka diyé de tolla buli, tuáñra Arab Vision ore cúkuriya, ar ze ze dase duniya kuna kunattí Rohingya bái boin ókkol, maa boin ókkol, aijja program ibáre sór harunore dase mor torfótti cúkuriya de salam. Toi Rohingya zindigi maze experience hondilla hondilla guzara giya hoile dase ogol añárar bái bái hoiye dilla, dec dase different different dec ókkolor maze, doilla bodoilla dec ókkolor maze dase doilla bodoilla kanun ókkolore hítara mainne de hísafe, no mane de hísafe, bout dilla forok. Tóile mui dase beci issa hore tákkum hoile Malaysia. Toi Malaysia hore híba ye dase ehón añár bái ziba naki buzai hoiye 1951 UN Convention iba sign no gore. Toi híba ze ehón sign no gore, hítara añárare endilla gori hoi fare de ki hoile, tuáñrattú hók nai ere dase ham goríballa, tuáñrattú hók nai ere dase education access goríballa, ze honókkan aijja dase kanunor torfótti ekkán dase modot faiballa, aijja honókkan dase matiballa, honókkan dase hók nai. Sirif ekkán dase ki gorí faijje de hoile, manúic uggwá zodi UNHCR maze, United Nation or maze zai bade, habos tuli bade, añár Rohingya ókkolottú dase beci issa añárattú elóm hom de hísafe bout bosór guzori zaibare bout dilla bedilla dase tozi ókkol fai bade zodi ei manúic insán ibare zodi refugee buli granting goijje hoile sirif ekkán muka ami fai de ki hoile añárare katiyan loi fúañti lofai de somor maze dóri lamba time didi gori detain gori tui no fare. Toi tui fare hó hátta angule dui hátta. Yián ekkán the only right, yián ekkán hók ami fai de. Ar ekkán ki hoile dase, toi ehón duniyar maze dase overall refugee de internally displaced, mane ki manúic ókkol zagattú oinno zagar maze bola juri zaga foijje de manúic 71 million asé de, hér bútotti third country hote arekkán decor maze sóhi salamotor sáte tái faribálla buli zai fare de bana dase less than 1%. Mane ki 71 million manúicor bútotti 1% ottú hom manúic ítarare bidecot loi zade. Tóile añárar hók óile húda hídiyan. Tóile mor torfótti ki óiya hoile, miyala fuain ókkolottú hás gorí ze honókkan dase security measure ókkol asé, aijja honókkan dase ar zone nizore nainsafi gorók, beizzoti gorók, honókkan harassment ókkol miyala fuain ókkol lot fai fare. Hí ciz ókkolor maze dase endilla ekkán muka nai de. Kanunor nozorottú deibar dase zendilla uggwá hí decor citizen manúic uggwá ze protection mage more, manúic hísabe endilla goijje, kanunor torfótti more modot gorá hoibálla añárattú hók no asíl. Ar dase maiyafua ók, morotfua ók, Malaysiar maze endilla refugee hísabe asé de somor maze aijja education, honókkan dase añárattú further study goittó mone, honókkan goittó mone hoó de hoile añárattú de hók nai. Toi sirif ki hoile honókkan dase certainty nai, hailla dóribo ne, aijja dóribo ne, yáto abar fotór maze hári zaile ar uggwá honó maincé uggwá hoiccó ekkán goríbo, honó ekkán dase guarantee sára, besara dase Allah fore tawakkaltu ala Allah buli hoiyan, añárar zindigi dase héndilla gorí guzori za foijje de halot. Sister. Ji, ji, hó. Ji, onar hotá mazottu hári giyé, ekka, ji, one fariba. Hoi fariba. Ói, ói, ói. Ere internet or line to asé disturb gore. Endilla, hon endilla di. Toi refugee ókkolottú zendilla hók nai de, hér maze miyala fuain ókkolottú asé risk, oinno zonottú bare beci de yián hoó za de. Toi oinno zonottú bare risk beci óileyo, kanunor torfótti añárare protection gorí no de de hísabe. Toi refugee ókkolore dec yiáne dase, añárar dase, ami UN or convention sign no gorí, añárattú zimma nai. Tuáñrar dase, añárattú dase police loi, kanun loi protect gorá no fore. Endilla hoó de time ókkolor maze dase, ki hoibo añára, kanunor nozoror maze ze modot ókkol magi no fari. Toi maiyafuain ókkolottú dase oinno zonottú bare risk beci. Aró bout dilla dilla challenges ókkol dase añárattú dase yián hári za foijje. Tarfore dase alhamdulillah ehón bout kessú miyala fuain ókkole nize baze hamiyabi gorí soli bade nizor koumolla foijjonto ehón dase Malaysiattú tái, oinno aró dec ókkolottú tái bare dase mondikka nili bade dase hítara, ya ham ókkol gorer, activism ókkol gorer, zitara niki ziddúr capacity asé, eddúr maze mati zadde yián dahá zar. Tarfore yó ehón hoiyé de héndilla ze kessú niki añárar dase potential block, potential block mane ki insán uggwá ziddúr mumkin niki torki ói fare, hín no ói falla buli bout dilla dilla añárar dase barrier ókkol bongori di de hísabe, manúic uggwáttu zodi zendilla niki Refugee Convention buli hoó, refugee ókkolore dase gosibálla razi óiye de 1951 sign goijjé de dec ókkolor maze refugee ókkole zi zi hók ókkol fawa zan sa, elóm foribálla, táibálla, ham goríbálla, e mukain zodi faito, mui nize asé faitum buli, aijja thaimor maze añára zeddúr niki capacity, potential ókkol asé, nizor bazarlla hók, nizor community lla hók, nizor lla hók, gorí farim yián dase, ekkebare bout kessú asé, beyond imagination, bout kessú ami ekkebare gorí faittam. Kintu aijja dase añárar ttí ar zonor ttí bar ki hoijje, inferior mani komzur ói zaiba hoijje. Ar hono mikká de tomar hoijje total issue ibare dase, ar zonor ttí añáre leading gora forer. Yián dase, yián endilla no onsa. Kiyólla hoile añárar history r maze saite saile ze hono ekkán azadi, ze hono ekkán nizor decor hók, nizor maincor hók ore lode somot maze yián dase, añára nize bazatti leading gora fore. Toi bade oinno mainc ókkole bar goille te ebar añára empower goribo, support goribo, endilla goribo de. Toi aijja añárar ttí asé hondilla ói, ói zagói hoile international organization or mojburon, organization or bare tar bade asé diplomat ókkolor mojburon, hítara leading gorer, hítara leker, hítara hínore ibare dase añárar ttí ki gora fore, tarar loge loge dase añárar ttí asé ze ibare uáñti cooperation gora fore. Yiánor maze hono golti no. Kintu ehón hoito saidde ki hoile, añára decót táite homzuri gorí felle, decót bar goille duniyait de somot hotór maze bout dilla nuksan ókkol óiye, ziyánor maze hosting country ókkolor maze táki hér dhoilla bodilla añáre potential block, zeddúr niki manúic uggwá takot ói fare, eddúr no óibolla bon gorí diyé de hísabe aijja añárar ttí bout kessú asé, zeddúr niki za fare niyom mikká eddúr zai no farir. Eddúr buzi faijjó buli kúci. Assalamu alaikum. Ji, ji, cúkuriya, Sister Hafsa, one beci cúndor gorí buzái diyo. De hás gorí asóle añárattu, one ziba ehón experience, onor personal experience, ziba onor zindigi ma one faiyo, endilla experience añárar hár uggwá báiye ende zitara decór bútore de bar kúla asé, beggúnotte face gora forer, ar hás gorí Bangladecót, Malaysiat, beggúnotte more or less same experience. Toi yiántu añí añárar next sual ziba asé, iba añí añárar brother Saifulore goríyum. Toi brother Saiful, brother Saifulor hañsé añár ziyan sual onor hañsé, e óilde, tui Bangladecót, Bangladecót de Malaysiar maze, duiyan decór maze tui refugee hísabe aiccíla. Foila tui Bangladecót aiccíla, yar bade Malaysia aiccíla, Malaysia aiyóre kafi time guzaijjó, toi bade ehón tui Canada giyó. Toi añára Bangladec, Malaysia de Indiar maze refugee hísabe ze dur hók añárattu fon accíl, añára ín no fai. Toi yián bade yó añára ziyan dekír yián hoilde insán hásiyote añára ze dec zinor maze añára así, ére añárattu kengori añára solon sa, zaga ziyanor maze añára así, ar ze decór maze añára sára loiyi, dec inor somazor maze añára ki ki modot foóñsai farir hoódde, yián zodi tui añáre ekkána gorí aró buzái di faror hoilé barir maze. Foila cúruttún Ar Vision team ore ar añárar zeduggún maa boináin ókkol dec bidecóttun e program ibáre sar beggúnore añár torfóttu salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi hotá, tuáñr sualor juab dibar agottún ekkán jinis añí clear goittó saidde yián óilde, aijja topic óilde añárattún refugee hondilla goríyore añárattú zimmadari falon gorá foribó, ar ekkán óilde nomayendagi hondilla ówa foribó yiánor uore. Toi añí ekkán jinis hás gorí clear goittó saidde foila cúrur maze, añáre añí uggwá Rohingya, ar añáre añáttu refugee hoité corom no lage. Kiyólla hoilé añár fura zindigi giyé óiye de refugee maze, ela 2-3 bosór óiye, 2-3 bosór Canada maze aiyóre tákir. Mogor eçé ekkán gom decór maze tákileyó, gom life faileyó, añárar bái boináin ókkol, maa boináin ókkol ziín añár dóilla refugee camp or maze duk far, añár maa baf asé, añár bái boináin asé, IDP camp ot asé, Malaysia t asé, Saudi Arab ot asé, zeilla gom decót tákibo tákok, refugee life ot asé, ítara duk far. Ítarare añára forai no felai, taralla buli ore añára hámica monot rakí, taralla báfi de héçe bútore. Toi añí híyan agottún añáre añí remind gorí dibolla sai. Te añárar cúruttún añáttun tuáñr sualor juab diya forer hoilé, refugee hoóde ba añára Rohingya ókkol ze ze decót giyé cúruttún lóti Suzauddin bái, Rofik bái, beggúne hoi aiccó, añára by choice no, añárar gín añárattún mone hoódde étolla añára refugee óiyi de no. 60 bosóror uore government e añárare añárar dórmo házai félar, añárar identity házai félaiyé, añárar ze ekkán yúiya accíl yúiya házai félaiyé, añárar history re musi félaiyé. Edún zulum gorónor zoriya añárattún oinno decót zaiyóre sáhara luwa foijjé de. Honíkkaye honíkkar góror nizottú gór tákiyóre ar ezonor háñcot zaiyóre honíkkaye tákito nosá. Mogor añára nizor gór sári di ar ekzonor háñcor mazé zaiyóre tákanor moksód, Bangladecót giyí, Malaysiat giyí, Saudi Arab giyí, India giyí, zeçé zaiyum zai, añárar gulami zindigi añárattún honó gom lage de endilla no. Ze decót giyí, hé decór maincór loi compete goittó giyí de no, hé decór government loiyóre añára hók, hé decór governmentottún hók saibolla giyí de yó no. Toi ar añára ze ze decór mazé giyí, hé decór mazé añára nizoré nize hóraf ar ekzonoré deháibolla giyí de no. Añárar ekkán ze zulum gorér, zulumor zoriya añára giyí de, mogor ehón ze zeçé giyí héçe añárar zindigigán beci nazuk hálotor mazé guzorer. Toi ehón media mazé só, zinor mazé saiba só, ze maincé añáráre welcome goijjíl, ze maincé añáráre sahara dil, ze maincé añáráre fana dil, manúic hín aijja añárar ulda ekka ekka aste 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 ulda ói zargói. Kiyólla buli hoilé, ze honó mikká ze górot óile ók, zeçé óibo ók, uggwá meheman giyé de óile, meheman íba zodi ek din, dui din, tin din, sair din beci táke de óile, zeçé íbare mehemandári goittó, durus kura loi, endilla gom gom jinis loi, híbattún aste aste homte homte hát mori surar mazé zagói. Ji, toi ji. Gom no lage, ekkán góror mazé ar ekzon zodi eto din foijjonto táke de óile, añárattú mojbur hálot óiyore añárattú táka forer arekkán decór mazé. Mogor, ji, bilkul. Media ókkole añára Rohingyar ulda falda ikká de ikká sodor bodor lekaleki gorér. Mogor aijjó foijjonto zodi compare goille, tulona goille, añáráre beci maincé dei fare, host country mazé Malaysia hoó, Bangladesh hoó, zeçé asé héçe ek ekzon maincé react gorér de, mogor ítarattún bordac no óiye de etolla. Mogor añárar aijjó foijjonto international media ókkolor support añárattún asé, international community ókkolor support asé, Bangladecor maincór, Malaysiar maincór support añáráre nizor bái boin dilla gorér de asé. Añára zeéñtte Bangladecor kemot accílam, Malaysiat accílam, kessú Malaysian fuañijja ókkol, Bangladecor fuañijja ókkol, aijjó foijjonto añárattú cúndor báiyor dilla suluk gorí, taallukot goríyore añárattú táki de asé. Mogor hálot ehón endilla ói giyé de, Malaysiar mazé hoddin age mamela óiye de, pandemic zibá óiye, íbar mazé yó añárar manúic embassy, fottí decór embassy ókkole, fottí decór organization ókkole beggúnore support goijjé. Añárar Rohingya kúne honikkattú modot no fa. Hono embassy modot no gore, hono UNHCR e modot no gore, hono nizor nize ham gorí no fare, beci dukkór hálotor mazé guzoijjé. Bangladecor kemor mazé yó ehón same hálot. Indiar mazé añárar maincé, ze maincé fuai feçai háito, factory mazé ham goittó, ítarare nelai diyé. Decór maincóre modot gorér, añárar maincóre hono modot no goré, añárar manúic beci duk far. Ítarare barkulto modot goré, ei honikka nai. Toi hás gorí añí tuáñr sualor juab mazé aiyí de óile, añára muhajir hísabe añárattú hodún character, añárattú hodún añárar ahlak deháiyore ze decót así, hé decór maincór mon lon zorurot asé. Te héçe bútore añárattún foila cúrur mazé ekkán jinis gorá foré de yían óilde ze decót giyí, hé decór kanun mozin solon. Hé decór mazé hodún kanun asé, kanun yíanoré buzíbolla sinta goron. Zetará no buzé, hítarare buzé de hítara buzon. Yían óilde añárar ekkán jinis. Dui nombor mazé añárattún, añára hon de yían, añára Rohingya óileyo, refugee óileyo, añára hon de yían, añára e decór mazé kiyólla aiccí de, añára e decór mazé uggwá meheman né, hé jinissan añárattú buzon zorurot asé. Toi ar hás gorí añárar maa boin ókkol ziín kempor mazé asé, ítarar kessú egana gucthí bidecór mazé táke. Ítara tiañ foicá di feçá, kessúye kempor bútore, kempor baár kule bebsa ókkol goré, endilla business ókkol goré. Local community ókkolor loi añárattún hámica ekkán jinis gorá foittó de yían óilde build relationship. Añárattún zeduggún local community asé, Malaysiat ók, Indiat ók, Bangladecót ók, héndilla local community ókkolor loi añárattún, ítara zodi añáráre dei no failleyo, añárattún tarár loi taallukat bála rakón sa hámica. Kiyólla buli hoilé, ítara zodi no de óile, ítara zodi no saá de óile, añárattún, añárar hálot aró aste aste beci sa nazuk ói zaibo de asé de. Toi local community zibá asé, híbar loi taalluk añára zodi baraito mone hoó de óile, añárattú ekkán jinis, añár torfóttin, añár bái boin ókkol ziín Malaysiat, Bangladecót, Indiar mazé lekí fori zane de añárar fuain ókkol asé, ítarare ekkán request goittó mone hoó de yían óilde, báiyain, tuáñra meherbani gorí ze zentú faro, beggúne social media use gorí faro. Macállah, añárar Rohingyar kempor mazé endilla talent fuain ókkol asé de, añára aijja Canada, Americat así de añára hotá hoi fari, lekí fari de. Mogor mouka no faiyóre, mouka zoriya boi táke de, moukalla buli sai táke de, héndilla añárar talented báiyain ókkol beci asé Bangladecór kempot. Toi beggúne lekí fori zane. Mogor ekkán jinis añí onorá beggúnore request goittó sair de, añára ze decót así, hé decór mazé, hé decór ulda, hé decór maincór ulda, hé decór honó ekkán kanunor ulda añára no lekíyum, añára lekaleki no goijjum. Ji, ji. hás gorí, hás gorí lekálekin no, añáráre añára kontrol goríyum. One aró hoiba né, naki one aró minit dilam, one hotá fúrai félaibo. No, faribá, faribá. Ji, thík asé, beci cúkuriya, beca beci cúkuriya añárar brother Saiful báiyore. Hás gorí añárattu insán hásiyote añárattu kissú zimmadari asé. Kiyólla añára ziyóttor mazé añárattu hána no accíl, añárattu zaibálla honó ekkán zaga no accíl, yíanottor mazé ítara añáráre zan basaiyé, añáráre faní diyé, toi bade añárar ruúre thánda goijjé. Toi ei thaim íbar mazé aijja añáráre boóut ottór mazé añára bór ói giyói, kiyólla hoilé refugee hoóde íba uggúa lamba thaim táile íba tita boni zagói, endilla gór bana buzái diyé cúndor gorí aró. Toi añárattu yó endilla, aindalla añárar bekkúnottu ze bái ende añára ze zagar mazé añára loi, añárattu host community re endilla gorí aró, ki hoóde, añárattu ítarare modot gorí fari de, añárattu takot asé, takot asé de, dur bútottu kissú gorón sai tará. Toi cúkuriya, jazakallah khair. Yar bade añí ehón zaiyum de, añí amottu añárar brother Suzauddin báir hañsé zaiyum, añí arekkán sual goittó sai brother Suzauddin ore. Ziyán óilde, añára añárar wotanor mazé wafes zai no farir. Yián bilkul zahér. Toi ar añára sar ola foijjé ze zaga inor bútore yó aste aste dehá zadde bout dóilla ocánti ókkol óiye. Hás gorí yar bútore Malaysiar mazé óiye, Bangladecor mazé soler, aró muktalif zagar mazé endilla soler añára dekír. Toi hálot ín bodolibálla onor ki mocuwara? Ji, Saiful bái, ya óilde, ziyán ziyán refugee añárar manúic zere sára loiye, ere ziba tita ói zagói, iba noiya no. Iba zodi se tuáñrar report, ya, soddo óito gele, 1970-80 mazé ze refugee accíl, hítarar loge yó duro óiye, hítara zehón noiya noiya aiccé, ziín de asé host community, ziín niki ehón Bangladecor side or mazé añárar bái boin ókkol asé, I mean, Islamic bái boin ókkol buli hoi diriya. Ítara beci open dilor sáte ítarare ki goijjé, welcome goijjé, ítarare zaga diye, táibolla goijjé. Tar bade ek bosóror bade asé, ótode aste aste mani boro ówa cúru óiye. Ere diyan tinnan ciz asé, ziín añárattún age clear gorí buzá foribó. Ekkán óilde, ere kissú folsofana juwab di faribo. Mani yá to politically fúnte gom lage dile, manúcottún siyasi hísabe fúnte gom lage dile juwab ókkol di fare. Lekin mui de asé, folsofana yó no, politician o siyasi hísabe no, mani direct kissú juwab dito song, ziín añárar manúcottún asanir sáte buzibo. Ekkán hotá óilde, sára lon, mani refugee hísabe aiyón ar zagar mazé tákon, yián de asé beci muckil ham, beci ekkán morally, manúcottún ekkán, mani manúcor ekkán, ya táke de, self esteem ziyán niki abar báñgi guri gara ói zagói. Mani tuáñttún fusár loile tuñí ki engori refugee hotá, hotá yián galottún noilté beci muckil guri nole. Ella engori mani honikka hono uggware zodi hórat mage de manúic tákile, híba honodin hórat magi hán de yián no hoó. Mojbur. Córiyotor mazé yián asé udda, kissú manúic gorib óile tará tuaiyóre tuáñra ki do, sodoka zakat do. Yián ekkán muckil ham. Ziyáne tuáñra añárar de asé moral ziyán asé, high moral ziyán asé, ziyán ekkán de asé tuáñrar mani biccác, nizor bútore ekkán biccác asé, biccác ziyánore ekkuare mari de sotti sana gori feli diye. Ji. Tóile raátor maze, añára eke raát hoó de, ehón raát ki soler hone, añárar mazottún moralor ziyán niki ekkán self, nizor nize biccác gore de ekkán ziyán jinis asé, yíanor raát soler. Ehón tui zodi ze hono uggwá Rohingyare fusár goro, mui ere aibar, Australiar aibar agottú, gele 3 mac din ya February maze mui de asé uggwá gura miki experiment goijjum. Mui de asé 50, 60 zon manúcore, alok alok bosor manúcore fusár loiyum de, sammor 5 bosor maze tuáñr zindigi tui hore dekó. Te ere diyan tinnan ciz juwab aiccé, ekkán juwab óilde, hoó de, mani 10 zonor zui goti, hoó de moror zui goti eriya. Yían mani iba kissú hoi no fare, becara háilla ki gori, iba kissú certainty nai. Ar iba te planning o nai, háilla ami ki gorim de, planning o nai. Ar kissú manúce hoó de, ere Malaysia tái di, hoó de, endilla gori ham goron gori de na. Te zete sual goijjó, Malaysia tuáñra eto din raken ne? Sual don goijjó, hoó de no rakile ken goijjó, mori tara zindilla gori dile ari. Ar 3 nombor maze, Hóde, o, third country resettlement ókkol acá gorí táko, mane America zaiyum goi, Canada zaiyum goi, ói zone yáto New Zealand zaiyum goi, endilla gorí acá maze asíl. Tinówan juwab, tui sódde to gele, añára zindigire añára maincór átot di félaiyi. Tinówan juwab maze. Mane self agency ziba asé, mor khuddari ziba asé, mui kessú gorí mor zindigilla, mor koumolla ziyan asé, yián bilkule ki gorí félaiye? Off the topic, yián table or maze nai. More ede asé, onno zone kessú gorí dile, mui kessú ói farim de, noile mui mottire mui mazur. Mui ede ar teng kessú sára bangar bena. Tóile victim mentality riya. Mentality ibare hotai fela foribo. Foila cúrur maze. Kiyólla hoile onno koume tuáñlla kessú gorí no dibo, tuáñtti kessú gora foribo de. Mane dui lombor maze ziba niki UN ottún resettlement or ziba acá gore, híba mane lombor kéla maille udda acá beci táke. Mane tar bade yó maincé fet solaibolla bekkúne lombor kéla no mare, kessú maincé mare heros gorí de na. Iba areggwá topic, añárattú gorom sa, Arbi Sonor Hotis or modde, añárar maincór koumor bútore zuwa kéla endilla am ói giyé goi, zendilla niki añárar decór modde asé, fan hána am ói giyé goi. Zendilla fan hána añárar koumor bútore am, héndilla zuwa kéla am ói giyé goi. Khair, yián topic areggwá, iba areggwá topic loi hotá hoón sa añárattún. Tóile lombor kéla maille udda, lombor kéla mare de iba statistic, national statistic ki hoór mane, 1 million or maze eggwá chance táke de, 1 million or maze ek chance bole lombor kéla mare de. Yá yó ehón, añárar boin Hafsa yó hoiye, refugee resettlement or ziba yá asé, híba óilde hoito 2 million or maze 1 lak manúic, 1%. Buzó niya? Tóile Malaysia r maze mui eggwá ehón, añárar Elon Community Center or maze maincóre dagiyóre eggwá mui iba hísab gorí deháiyum. Rohingya ttún resettlement or option ziba niki yá asé, chance asé, híba 1000 or maze ekzonor chance asé de, 1000 or maze ekzonor chance. Tóile zodi se zedún Rohingya ehón Malaysia r maze asé, sirif Malaysia gin hoite Bangladesh or gin hoite, India r gin, Saudi Arab or gin, aró 4 lak, 40 lak Rohingya baáre asé de no hoir. Sirif Malaysia r gin zodi se aijja lóti ehón rate ziba asé, Malaysia sorkare, sorry, UNHCR e Malaysia te zendilla gorí loi zate rate asé, rate ibar mutabik zodi se hísab goitte óito gele aró Rohingya koum Malaysia r maze furaibolla resettlement óibo 300 bosór uore lagibo. Minimum 300 bosór lagibo. Yián mani resettlement añárar option no. Tó buzó na hotá ni? Tóile ze ehón sual óilde, ze decór maze así, decór maze kengori tákiyum, eri táki no fariba. Yián natural no. Duniyar maze endilla honó ekkán history nai, guno uggwá koumore ar uggwá koume sára diye hodinna honó ekkán decór maze nai. Sirif ekkán zaga tuáñra hoi fariba, yián óilde Falastinor maze Yohudi, yiánore kobza gorí de na Britice diye de. Buzó ne? Mani, yá hísabe dóro tuáñra táki fariba, tákiyo, endilla diye de nai. Tóile, first of all, foila cúrut ekkán Rohingyar solution óilde yián Rohingya ttún Bormar maze ziyán Borma yián añárattún hári loi félaiye, añárar zomin yiánore wapes loi, hér maze añárar woton kaim goríbolla yián number one priority. Ek lombor priority tuáñttú izzotor sáte táito mone goró óile duniyar maze u koumore izzot gore, ze koume mehénnot gore, ze koume struggle gore, nizor dignity, nizor hók ziyán wapes loi, añárattú loi, añárattú dase mani hári loi félaiye, yiánore wapes loi félaiye, ze koume mehénnot gore, hí koumor dase izzot asé, hí koumore maincé izzot gore, mane bahádur koum íba. Ze koume añárare maincé kessú gorí dibo, no mani boi táke, koum íbare honikka izzot no gore. Zendilla niki Rohingyare 24 gonta maincé lati hár, zere za here beizzotir maze táke de. Malaysiar maze zin hoó, ítara barbar ki hoó de hoór né? Hoó de ítara Falastinor lorai kiyá no gorer hoó de. Ekkán yián, Bangladecor maze yián hoó de, hoó de Bangladecor maze añára hoó de, rotto diyóre hoó de ki goijjí de, kún diyóre zaga yián loiyí, ítara hoó de dai diyóre añára aizá goi de. Mutamuti hotá óilde, añárar dec, añárar zaga, añárar wotoni zaga ziyán asé, yián wapes loibálla mehénnot táa foribó. Dui lombor maze, zetodin añára zaga yián loi no fari, zetodin zehón oinno zagar maze así, añár Saiful báiye hoiyé fán, añárattú kessú torokki goríbolla báfa foribó. fasa malamor maze, mani bazaror maze gari tili tele, tele tákile tuáñr torki no óibo. Ar Hafsa iye hoiye, tuáñr potential zin asé, tuáñr mani tuñí kamiyab gorí faro de, torki gorí faro de zin tuáñr takot ókkol asé, takot inore tuáñttún mani joma gorí de na, takot inore banai, toi tuáñr ducmonor logot tuáñttún lorai gora foribo. Ar ere zetodin asó, hetodin mani ekkán kimoti zindigi gorí faro dilla, ziba host community asé, ziba tuáñre raikké, híbare tuñí faida gorí dahái faror, hoto yián dahái faror dilla, mani tuáñre tuñí kamiyab ar tuáñre tuñí kabel, tuáñre tuñí kabel banonnan beci zorurot asé. Ji, ji. Mane, cukriya. Ji, ji. Just more thing, endilla kabel banaibálla tuáñre maincé izzot goribo, tuáñttú age tuáñre izzot gora foribo. Tuáñr koumore tuáñttú izzot gora foribo. Tuáñr koumore tuñí izzot goriba, tuáñr koumore tuñí dam diba, en hoile to oinno koume tuáñre dam dibo de. Unfortunately, mottú ehón fún beci gom yad no lage, ere maze live program or maze ehón nizottú kessú comment ókkol degiba, hode, yara hode, hode tor hijab kore. Ehón hotá gán óile, i maiyafua ibaye tuáñr koumolla ki contribution gorer yián só na. Añárar akhlak bodola fore de ere. Maincór cokciyot, maincór dase akhlak, maincór personality maze, mane, maincór personal zindigi maze kiyólla tuñí át dita? Mane, i maiyafua ibar zoriya koume ki ham gorer, tuñí dase ore, Ingrazore, oinno koumore dase mani, mottú beyadobi gorí hoito mone no hoór, ar Rohingya hotá maze hoóre mani, fonla bor, dosona bor, inda hoto nai ne. Mane, Ingraz koum uggwá aile de tuñí fise fise, fise fise, fise fise, kuttar dilla duri faro. Ar Rohingya uggwá zodi ze, Rohingyar hamolla, Rohingyar maiyafua, Rohingya daktor ókkole, ítara zindigire kurbani dite na Rohingya ar maincór koumolla ham gorer de hín or maze kiyólla tuáñttú edún burai comment ókkol aiye. Ore oinno NGO ókkole tuáñre bise háitar goi. Mane, oinno dec hísab gore tuáñre Rohingyare tuáñr matá fottí boidde na, tuáñre mani estemal gorí tar goi. Hétte de kessú no hoó, lathi marer Moge, tuáñre lathi marer. Mane tuáñrar ma boin ókkolor Moge, dase mani mottú galottú no aiyer. Rohingyar history maze, Rohingyar history maze endilla ekkán no asíl de, añára no fúni de, hoto Rohingya maiyafuain dase mani jisim beser de, yián no fúni. Tuáñttú endilla mani fordalla de dinolla mori zor goi. Tuñí zeddin ar ze Rohingya maiyafuain ókkol, añárar ma boin ókkol, mojburan, jisim besi dóri zindigi gora fore de, inore ruko na. Ere zona, tuáñrar ma boin ókkolore, dalal ókkolore dase endilla gorí zulum gorer de, galottú no ahe, hanottú híndilla gorí fúnte, hanottú fúni no fari, mane suke sai no fari, híndilla gorí zulum gorer de, mane buror maze ani denar ze, mane pregnant gorí felar de. Hín de no dekó tuáñra. Oinno maincé ham gorer tuáñrar koumolla, tuáñlla, molla. Ítarare tuáñra dase ki goró? Cukriya goró. In mentality in bodolo. Mane victimization mentality in bodolo. Tuáñrar dase age zogói. Ji, ji, mani, bilkul. Aró ya ói zogói. Ji bái, assalamu alaikum. Ji, beci cukriya, beca beci cukriya añárar brother Suzauddin báire. One kafi cúndor gorí aró cizan buzáiyon. Ar hás gorí yián añárar zin añárar sóiya asé, ei báiyain inore hoó zadde. Ki hoile asole añárattu en ekkán musibotor time, musibotor time ibar maze añárattu inla gora foribo de hondilla hoile, zin añárar cúro cúro duc ókkol asé, inore aib ókkolore añára ekkunore rakí, añárar ziba common goal asé, beke jumhuriyotor ziyan ekkán añárar, ki hoó de, añárar mustakbal, monzil ziyan asé, yiyanore añárattu ek fáñti añárattu ham goríbella kucíc gora foribo, take añára aró koum hísabe aró duniyar muúntu tíai fari fán, añárare maincé izzot gorí fán. Beci cukriya Suzauddin bái. Ar one arekkán zinis point goijjó, yián óilde, ede uggwá bakaida uggwá adobor uore, hás gorí akhlakor uore, ki hoó de, host countries or maze añára táki de, ottór maze one ekkán diyan hotá hoiyó, inor uore uggwá duwa program goríbella. Incállah añára ar beci team yián sinta goríyum, take añára ainda en cover goríbella kucíc goijjum incállah. Toi yián to añí hás gorí añárar zitara sóiya asé, ítarare ekkán hotá yad gorai dibolla sair, yián óilde añí foila cúruttu hoilam, añárar yián to ibá live program soler, to añára, onora añárar ziba live chat ziba comment asé, ére onora zai aró sual gorí fariba. Onora to ze añára ze, añárar ére ze guest ókkol asé, ítara ze hotá gín hoiye, kintu ze onora to hono sual aiyé de óile, onora yián sual lodai gorí fariba, ar onora sual loibálla toiyar así. To añí onora sual loiyum, to take muntu zai aró onora to hono ekkán sual táile yián wazar gorí fariba. To ei yián to añí añárar brother Rofikur Rahman sáb ottu zaiyum. To ei ibáre añár sual óiye de, hás gorí Rofik bái, one Bangladecor ziba camp asé, refugee camp or maze one kafi lamba time accíla. To ei camp or maze onor egana guccí aijjó asé, one yar bútore camp ot giyé de añára dekí, camp ot zai aró hálot sasita goijjé de dekí. To ei tuñí camp or maze asé de ítarare ki mocuwara diba Bangladecot hás gorí? Hás gorí mocuwara dito mone hoile, añí zodi mocuwara dito hoile, hás gorí añára ze time ot accílam, 92 óite cúru gorí ore asé, 2009 ahér foijjonto accílam, April, sorry, April foijjonto accílam. To hé time híba loi ore kissú jinis asé, camp ot zehón giyí, añára, añí asé, añára Shujaul bái hoibo, mane refugee, zara 92 refugee r hotá hoiye. Ere refugee asé, tokriban registered refugee asé de 4600 family asé. Mane tokriban manúic de 34,000 foijjonto registered refugee asé. Zoto añára Bangladecor Rohingya ókkol, Rohingyar hotá hoi, refugee r hotá hoi, añára to ekkán jinis mane clear message zano zoruri. Bicoy óilde kiyólla hoile, añára Bangladecor camp, Bangladecor maze zara Rohingya ókkol asé, añára Rohingya beggún dila no. Tóile ere de asé, Rohingya ziba 92 asé, iba refugee, ibar uggwá status asé, iba to refugee, registered refugee hísabe tara to refugee status asé. Zara noiya aiccé, tara hálot ar dilla, zin naki añára Shujaul bái yar age de asé, 78 or maze aiccé, tara kissú táki de asé, manúic inor hálot ar dilla. Tóile mazot to asé, 98 or maze hoto manúic accíl, zinore añára age de asé report or maze dahá zaito geza, Leda camp or maze, ziba tal hoiyore, Kutupalong tal hoi nam accíl. Manúic inor hálot loi asé, mane, tara refugee status no de, tara agoloti aiba, aijjó tara refugee status no de. Tóile manúic beggúnor hálot hono ek dilla no. Tóile hodún manúic asé beci deri óite lamba foijjonto Bangladecor maze táke, tarar fuainne iskulot zade héçe kissú problem ókkol face goródde asé, hoito ar hodún iyan noiya aiccé, hítarar hálot ar dilla, hítarar loi. Te héçe hodún jinis asé, jinis añí de asé añárar bái inore hás gorí zara register asé, tarare agottú añí ekkán message dite sai óilde, añárar bái zara, añárar foti, añárar family foti zara asé, aijjó asé, añárar ma baf aijjó héçe asé. Sei añára dekí dekí camp or maze, camp situation agor hálot loi ar ehónor hálot loi beci forok, beci forok ói giyé goi. Añára accílam de time or maze smartphone no accíl. Ehón smartphone or zomana, ehón internet use gorí fari, añára beggún dekí, hoçé ki ór no ór beggún dekí. Bái, yián abar arek, ei zedún fuain ókkol, juan ókkol asé, tarattú study gora fore, education mane hásil goríbolla za fore, suri gorí ore, nizor identity hiding gorí ore, tara mane hondilla problem ókkol face gorer, ekmatro tara zane de, ar kiyó no. Ji, ji, tara hondilla problem ókkol face gorer, yián or Allah zane, ar tara zane de. Ji, ji. Tarfore añárar bái ókkole dóijjo dóri ore asé, elóm hásil gorer, añí tarare hoito, hodo hodo bái asé, mane guccá ói bordac gorí no fari baade, tara hoó de ki ar fonná no zaiyum, elóm no foijjum fonná. Endilla hoiyóre, endilla hodún bái edde boin asé, endilla acá félai de, sári de diyó asé. But añára zotó dec, añára zotó duniyar maze báca ói giyé goi, but yiánor maze añára zene fari añárattú local maincór galali fúni fari, lati hái fari, tarfore añárattú bordac gorí. Añárattú ziyán mane añárar target possible, añárattú elóm, zotó añárar koum, añára zotó elómottú dure, elóm mane ze hono torika loi añárattú hásil gorí loi foribo. Toi hodún manúic asé de fuain beci talented, but unfortunately tara de asé family support gorí no fare. Ei bái, híndilla bái ene de asé kissú kissú maincór support tuwa, support sa, but unfortunately tara ehón ki zara support dibar hotá support no fa. Toi añí de asé tarare request gorí bolla, mane, giya boitte sai de, añárattú ekkán jinis kiyal raká foribo de, mane añí elóm hásil goitte sai de, elóm hásil goitte sai de bála ham. Bála ham goillé zoto héçe manúic uggwá asé, ehón endilla ói giyé de local community r fuain ókkol, añárar fuain, alhamdulillah, yián ekkán proud gorí hoó fore, añárar fuain ze school giyé, ze university giyé, beggún asé bála nombor aní de, Allah hodún ar kissú eníyo nizor decót óile héndilla problem ókkol táke, ba jealousy, ba jinis ba añára insán hísabe yián jinis yián táke. Toi héndilla kissú jinis asé. Toi yián añára maze añára rag gorí, guccá gorí, tará loi añára hono kissú mane taráttu dure táki ar zodi añára elóm hásil gorí fari, tóile yián sobse añárar lá ekkán mane kamiyabi óibo añárar koumolla. Toi añí hás gorí in youth ókkol zará unregistered refugee asé, kiyólla ítara deri óite camp ot asé hísabe ítara local school ókkol ore private level e tará fori tori ore hom az hom tará elóm hásil gorér. Ar ekkán óilde añára to hámica elóm hásil goittó zai. Héçe zodi añára zodi hono ekkán gorí dóile, añára to jinis yián kiyal gorí rakón sai, añára Rohingya zeçé así beggúnottú, ebbe añára ILO ot así, ILO ot añára zodi hono ekkán goríbar agottú beci báfa foribó de, yián duc yián, añí ziyán gorír, añár zoriya, añí Rofikor luksani óibo de no, añí Rofikor bodnam óibo de no, añár family bodnam óibo de no. Añár zoriya, añí ezonor zoriya, añár fura, añára zoto mozlum koum, zehón báca manúic, añára zehón dehó niki toratori, tuai añára bari gorí félaibo. Ítalla añárattú beci húciyar ówa foribó, añára dase ki gorí no gorí, añára dase den bak firi saá foribó, suk kúla raká foribó, kiyólla añár gorí zoriya, añár ezonor zoriya, hono azar fura koumor hono ke mani duk faibo né, fura koumor hono bodnam óibo né, jinis yián to añárattú beci kiyal gora foribó, ek nombor. Dui nombor óilde, zodi añí zodi seriously zodi añí zodi Rohingyar fua ói táki, Rohingyar foidaic ói táki, zodi añí zodi asóle zodi Rohingya añár bútore zodi no táke, añár gaar maze háçile zendilla duk fai, añáttu yián fil gora foribó, añár zoriya zodi uggwá hono kessú goijjé de óile, ei Rohingyar galali goribo diba, Rohingya koumor bodnam óibo diya, jinis yián zodi añí fil gorí de óile, añí zendilla gaar maze háitte zendilla zodi añí duk fai de óile, manúic híte ba híba hono ottót, mani ze zeçé táibo tók, hono ottót, mani koumor bodnam óibo, koumor ducai óibo, endilla hono ham gorí no faribó. Yián añáttu añí fully ki naki, añí dase yián request goijjum bái ene ókkolore, zará Bangladecor maze asó, ehón dase age accíl de time híba loi, onora dekó 2017 hálot loiyóre, ehón hálot loiyóre, local host community ziba añárar area, especially añárar Cox's Bazar area, Cox's Bazar camp or dháke zará asé, manúic hín totally bodoli giyé goi. Zine añárar regularly añárar koumor article ókkol lekíto, zará zaiyóre dase añárar dase film ókkol banaito, duniyare deháito, híndilla manúic ókkol din din dase añára mane hárai félar. Tóile añárattú hodún jinis asé, mane añára kissú jinis gorí faijjum, ín óilde ki óile, añára zin professor ókkol asé, Bangladecor media maze zaiyóre, talk show maze zaiyóre hotá hoó, zin dake mane leader ókkol asé, local leader ókkol asé, member ókkol asé, chairman asé, híndilla MP asé, híndilla asé, journalist, sombadik ókkol asé, journalist ókkol asé, hítarare añára, yián añárattú tarare ekkán good message di faron. So, yián óilde, añára tuáñrar matár uore añára funza. Tuáñra nizerái hoó dekór, añára eggúa tuáñrar funza, añárai no sai tuáñra, añárar zoriya tuáñra duk fo. But tuáñra añárar zin mani aippán tuwai, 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 añárattú asé beci jinis, positive jinis ókkol añárattú asé. Ei jinis yián tuáñra tuwaiyóre honótte no lekó. Añárar yián añárar beggún fottí Rohingyar zimmadari fore. Ó manúiccúare añárar message yián dibolla, zará híinoré ham gorér hítararé. Kiyólla hoilé, tuáñra añárar matár uore funza hísabe zodi lamaito sóo de óile, tuáñra añárar aippán tuwai, tuwai lekó de óile, tuáñrar decór modde beci beci Banglaré translate gorí Burmese lekí fare de endilla beci koum ókkol asé, beci manúic ókkol asé. Zine añáráre, mane, yián tuáñra goródde, tuáñra thárodde ki yián Rohingya hóraf óile, Rohingya koum hóraf óile, Rohingyar aib tuwaile, mane, tará toratori zai faijjum, añára bái fuzai eri faijjum. Hakikot mane jinis yián no. Yián añára to tarár koumore, Bangladecor manúicore, Bangladec buli no, ze hono decot zará añára mane refugee hísabe asé, tarare añára to buzai di faron sa. Kiyólla hoilé ei buzai don sa añára ei zimmadari loiyóre. Kiyólla yián buzai di fare de óile tará jinis ín zodi aiyé de óile automatically añára zin Bormar bútore zin añára Burmese, English ottu Burmese translate gorí zin mane hate speech gorí mane añáralla bodnam ókkol decor bútore sorar jinis yián homi ai zaibo goi. Tóile ítarattú zodi añárattú funza etto mone hoó de óile añárattú hodún hodún jinis, añárattú beci jinis añára gorí faijjum, camp ot asé de tará, zará asé de añára miliyóre beci ham gorí faijjum. Yián óilde ki hoité gele añára endilla gura gura cóño cóño jinis ókkol mane añárattú kiyal raká foribo. Decor modde zodi zeto añára mosibot baijjilam, añára zehón honike shelter no der time or modde zehón añára zaga kúli diyóre edukku maincór zan basaiyé, hé time Bangladecot to zehón ehón virus olla buli hono manúic labour ókkol neli no fare, goli no fare, zehón Prime Minister e ekkán request goijje, tuáñra kissú mane Bangladecor local maincóre tuáñra kissú modot goró. Añárar koum óilde añára alcas goijje de manúic, añárar koume zodi uggúa uggúa gonta nela, uggúa gonta, uggúa maincé zodi uggúa gonta nela, nela bole añára tuáñra añárar decolla, añárare zaga diyo, tuáñralla uggúa gonta añára kurbani goijjum. Tóile dekí bade endilla cóño cóño zehón mane local host community añára kissú kissú cóño cóño jinis mane zodi añára zodi supported gorí, tóile yián hoito stand yián mane ziyán ehón stand ziyán bodoli giyé, yián ekka ekka mane hoito kissú mane bodolit fare. To añí yián hoito sai de añárattú asé zin mane añára dhoilla bodhoilla mane giyan modde ze hono dóronor jinisor modde añára involve óite sair, añárattú hín huciyar táka foribo, híanottú zen naki añárattú hínore avoid gorí, añí foila cúrur modde añí ezzonor zoriya fura koumor bodnam óibo de, híndilla bafiyóre zodi aiyé de óile, añí ummid gorí añárar bái ene dase añára ekkán positive response mane local community faiyum buli acá gorí. Inshallah. Assalamu alaikum. Ji, ji, cúkuriya. Beci cúndor gorí aró añárar brother Rofike hoiyé. Hás gorí uggwá duwá ciz, hás gorí refugee camp or mazé beci youth ókkol asé, zitara, one hoiyó fán ki hoóde, fonná foittó, ítarattú bout dhila ya ókkol asé, ya ítara fonná foittó zaito no sá. Kiyólla, edi nila zilloti ókkol fadde, zino zoriya ar hopeless mikká ói giyói, future no deké. Yó to mazé, tóile kafi ekkán cúndor one mocuwara diyó, ki hoilé, añára to hámaka fonná ziyán asé, yían añára to zari rakón sá, ze ze durotto asé yían to, ar fonná ziba añára hásil gorir, elóm ziba añára hásil gorir, íba hámaka onottú eddin na eddin hamot aibó, íba zai ói no zaibó. Te beci cúndor gorí one buzáiyo. Arekkán zinis beci cúndor gorí hoiyó one, yían hoilé, añára to, zodi añára komzur manúic, mojbur koum, añára aziya mojburi sáte Bangladecor mazé sahara loir, yate onno zagar mazé sahara loir, yar bade yó añárattú añárar akhlak loi aró host community r dilore zitibálla kucíc gora foribó. Ar dec yían añára decor mazé tái no fari. Ei hísabe noiya host country r mazé añára aiyóre táki de ei hísabe dec yíanor mazé añára keéngorí aró tái ar ódode añárar nizor decor dóilla ódode dec yíanor loi añára kessú kurbani gorí, kurbani gorí faile incállah ítara yó aste aste añárare ki goríbo, muhábbot goríbo, zendilla gorí age añárare muhábbot goijjé. Beci cúndor gorí one buzáiyo, beci cúkuriya. Jazakallah khair, brother Rofik. Toi, añí amottú añárar sister Hafsar hañsé zaiyum. Toi, yíantu añí onore ziyán sual goijjum yían óilde, hás gorí añárar hók loi aró wotonor mazé wafes zaibálla deci bideci community r uore añára beci ehón, ki hoilé, tuwajju dir. Toi añára ziba ére zaibálla, añára ziba, añára zendilla gorí aró ehón dec bideci community r uore zendilla gorí aró añára ehón depend gorir ítarar uore. Toi yíanor mazé zeddúr umid añára rakír, yían ki asóle rakón, zeddúr gorí añára rakír, eddúr ki rakón sá, naki añára ziyán gorír yíantu oinno kessú bafón sá, ki gorá forer añárattú ehón? One zodi ekkán gorí bari ma buzái di faron óile. Ji, cúkuriya. Toi foila cúrur mazé tuáñr juab no dibo, tará niki nizottí comment kessú diyé, añárar koumolla kessú sinta gorí tarare hoóidde, tuáñra hoói diyé añáre mui acknowledge goijjóm, fúinnom, yíanolla cúkuriya. Toi arekkán hoó zadde ki hoilé de asé, ze ekkán koumolla buli hoi, tiya hoijjé, ze mata hoijjé, kurbani gora hoijjé, time diya hoijjé, hár kessú asé, most of the time mor ham social media maze mottí no rakóm. Toi social media maze no rakóm, ekkán óile mottí time nai, ar ekkán óile maincór comment ódde, like, it doesn't bother me, mottí no lager. Kiyólla hoile mui hámica sam de mor hamor zoriya impact ki óiye de yián mui som. Toi yiánor maze de asé tuáñrar comment óre de asé mui acknowledge goijjóm first of all. Ar ekkán óile de asé honódin de asé honó uggwá zodi manúic uggwá zodi family baade zodi Hafsa tui ze kessú goródde yíanor de asé, yíanottú ibáre behétor gorí areggwá maincé gorí faribó, amár koumor namo goríbo bóli honó uggwá maincé zodi responsibility yíanore loibór manúic asé óile, I'm very happy, yíanore ítare manúic ibáre de asé hand over gorí dibálla. Yían ekkán foila cúrur maze zanai dir. Toi ehón tui hoói de yían hotá beci cúkuriya. Ehón foila cúrut hoiyé, honó uggwá duniyar maze mor knowledge or maze zeddúr buijjóm, zeddúr naki lekáfora goijjóm, yíanor maze soón de hére agor time or maze óile Afrikar maze de asé ei hala koum, hala black people bono. Hala koum inore de asé oinno koum ókkole de asé colonize gorí loiyé, hítarare de asé bout dilla gorí de asé hínsa forok gorí raikké de time ókkolor maze hítarar independent, hítarar azadi hoó de inore hítara nize baze maincé kucíc gorí de asé yían loiyé. Oinno zone goijjé de hondilla óile support goijjé, empower goijjé, bol diyé héndilla. Toi beci barik gorí hoito saile andar dilla kura, andar dim ziba asé, híba zodi engori bítotti fuilla iba ki new life. Eggúa kura sógor noiya fure, noiya ekkán zindigi ó. Toi anda híbare batti zodi mari engori fari dile iba ki ói zagói? Báñgi de asé guri gera honó ekkán hazarat no gole wa. Toi yá ehón ki óile amárattú bítotti asé de strength híba loi bol ziba takot asé híba loi amárattú yíanor maze de asé hámica constantly kucícor maze táa foribó. Toi United Nation ókkol asé, NGO ókkol asé, organization ókkol asé. Toi yíanor maze ekkán hotá hoó zadde ki hoile, Rohingyar mamela hoó de híba ehón duniyar maze aró oinno koumor mamela hían loi compare gorí báfi saile beci complicated, beci de asé delicated, yían beci, yíanor political dynamic de asé beci de asé mur. Yían de asé endilla asán no de ki NGO ye zeiba de hárattí amárar azadi loi dibare górot zei wafes foóñsai di faribare héddur simple, héddur asán ham no, yían beci complicated. Toi yíanor maze ki hoó foré de hoile amar Bormar history de saito saile de asé, General Aung San, General Aung San e asé, Ingrasor átottí añár decóre independent loibór cómot maze yó hondilla goijjé hoilé, zitara niki Bormar history foijjé tará siniba, Ye Bo Tong Jik buli hoi, 30cúa Borma military re zaiye, nizor bútore maincóre nize training loi, nize agottí asé ki goijjé, zin zin niki añár átti bol ókkol, takot ókkol, skill ókkol táka cíki loi, hítara leading goijjé, leading gorí bar zitara ally ókkol asé morot goijjé, hítarar fúañti, ítara asé decóre azadi loiyé. Yá yó Rohingya hotá óilde mor buzá maze endilla. Toi ehón zehón añárar Rohingya situation beci asé politically beci sensitive, beci asé complicated, beci delicate. Añár átti asé di ekkán añára approach gorir, koumolla buli, honódin asé nizor ziyánti, ziyánottí maze za forer, dignified buli asé nizor izzot asé, nizor land or maze, nizor zobinor maze wapes héndilla zai faribálla kucíc gorí de somot maze bout dilla dilla different strategy ókkol sa foribo. Toi zitara organization asé, itarar ehón ami bilkul fit diyo no faribó. At the same time, yíano mone raká foribo, ziyán nizottí lage de yían nize baze kucíc gorí lowa foribo. Toi mesalor maze mottí bule giyé, mottí bule giyé bule ar zone bát háile hone yían mottí fen no foribo, mor bát mottí leha foribo, ó dahár manúic ibá bát yían aní di faribo eddur. Toi ehónor maze ki sa fore de hoilé, ehón mui ekbar asé tura mora maincé activist hoó, more human right defender hoó, mui hoi no farom, mor bi mui title no lom, maincé more ziyán hoó yían. Toi zitara activist hoibo hoók goi, advocate hoibo hoók goi, human right defender hoibo hoók goi, koumolla, Rohingyalla buli hoi zidinor maze añára different manúic ókkol asé, ehón hoó de different life ókkol asé. Mui barkule Hafsa buli hoi, this is my personal life, mor life. Toi mor life or maze mor ki mui zendilla solim, zendilla finim, zendilla háim, zendilla hoim, yían ekkán asé juda, alok ham. Zidinor maze Rohingya buli hoi representation gorim, mumkin óile ede Rohingyalla buli hoito aiccóm, Rohingyalla buli conference ibár maze aiccóm, Rohingyalla buli mui post ibá Facebook maze lehón buli hoi areggwá different head tekki eggwá matá fore loi bade representation goriba. Hídinor maze asé mor gín mui remind gorom, every single action, zekkán añára action gorir, zekkán zubane hotá hoir, yían consequences añárattú baha foribo. Kiyólla hoilé ehón duniyar maze beci beci manúic ókkol asé, hodune añárare modot goríbolla asé, hodune asé, tará beci asé mojburana manúic buli, hítarar interest olla buli kucíc añárare asé, estemal goríbolla saá de héndilla asé. Te bas mattar asé añára ar zonor tágong, prey ói zai fare, yían asé añárattú hucíyar gora foribo. Ar asé yían buza foribo añárattú, añárattú yían zorurot no, hon title, hon position, hon matta conference ekkánot zai faron, hon mati faron, yían zorurot no. The most important thing óilde more, mor gín mui hámica remind gorom zodi more ekkán hono ekkán zagattí, hono ekkán topic loi hotá hoibolla hoiyé, hono ekkán hoiyé óile, first and foremost mui hongge, am I the right person for this? Mui zaga yíanor maze zai hoibolla, tíyaibolla mui right person ói né no, mottí héddur knowledge asé né nai? Nai de hoile, of course, mottí na areggwá right person ibá honnúa hoto ai, ibáre mui yíanor hámaha refer gorim. Óse manúic ibá zai no fare de óile, mui híbar on behalf mui zon de óile ibáttú mui kessú cíka falam. Kiyólla hoile, zetobar niki Rohingyalla buli hoi hotá hoó, leho, conference ot zok, hono ekkán workshop attend goror, yían asé furar koumor responsibility. Toi ehón saito saile añárar asé, wallai yó asé, brother Sajauddin tara, brother Saiful tara Harun hoi giyé. Añárar zibá niki structure asé, ó agattú lóti gujja foijjonto beggún báñgi félaiye, añárar asé belief, añárar yakin, biccác, hasilot systematically cóhare yián báñgi félaiye de hísabe. Ehónor moijjé zodi ei nation ibáre wapes, society ibáre wapes añárattú build gora fore de hoile, ar gore, sorry, zendilla bosór manúic mojburan gorí bare boi táikkum, mane añárattú ki bol asé, ki takot asé, to asé de híba ar zon no tá de híbare hondilla gorí cíkka tari. Ar zonore hondilla gorí de asé, ezzone tíya de zaga maze duzon kengori tíya fore de. Te kiyólla hoile ibá mamela hár uggwá Rohingyar mamela. Ibár maze asé añárattú ki lage hoile collective voice, collective contribution, hár unor bol laibo, hár unor rot laibo, hár unor asé, kucur asé, ere maze kucíc ókkol, yekin ókkol laibo. Mor torfóttu buzón asé, hono din, hono ekkán history maze mui no dehóm, ar zone aibá bade tuáñrallar asé decán loi dibo, tuáñrar fil loi. Yián asé orare añárar torfóttu ówa foribo, añárar torfóttu ówa fore de hoile, ó, añárattu de yián nai, añárattu homzuri. Fonná fori no fari bole zindigi bor hani hani tái hono yián no óibo. Ehónor maze, ze zagar maze asó, zetarán capacity asé, yián titái tuáñra añárattu kucíc gora foribo. Yián maze tinnán hotá mui English or maze hoim, Rohingya maze kucíc gori buzáibolla kucíc. Ek lombor óilde ki hoile grounded. Grounded mane, stay grounded mane añára honnúa de, hottí aiccí de añárattu sina foribo, nizor bazar right ore añárattu sina foribo. Dui lombor maze humble, Dase maincór loge nirosor sáte izzot cíka foribó. Ar ekkán stand on your ground. Mane ki, ar uggwá Ingrazi añára kitab lekí buli, ar uggwá añára zodi hotá hoiyé buli, hár kucure hokke hokke buli, añárattú holla nuri táa no foribó. Zedin añára hoi faijjum, ot faijjum, ar uggwá maincé añára wrong representation gorer, wrong kucú lekké, wrong kucú goijjé, tóile añárattú handle competence ówa foribó, ítarar loge challenge gori hoi faribólla, yián sóhi no, yián añára maincé sadde no hoi. Endilla óibolla ehón mui nize bazi dase ki goron e hoile mui no sinon de maincóttu buzar lon, yián mui no buzon, more cíkatta do, yián more hoi do hon cíkatta don. Toi oinno zon ókkolore mocuwara don de, empower, nizeke nize cíkilo. Toi koum ibare mumikele zebálla añárattú zen zen skill nai yián añárattú ehónor maze ki gori lowa foribó, banai lowa foribó, zane de híbattú no zane de híbare cíki lowa foribó. Ibá dase hár uggwá maincór zimma, hár uggwá Rohingyar zimma hók. Cúkuriya. Ji, ji, cúkuriya, cúkuriya sister Hafsare, onore beci cúndor gori buzai diyo. Hás gori ziyán beci important, aham point añí yiántu buzi ar ede tuáitta arek zonor uggwá tuáitta yale aro mute añára noile ek din soli fariyum, dui din soli fariyum. Añárattú zodi ekkán gór banda forer hoile, yani uggwá kotha banda forer hoile, iba hono añára magi aro loi faijjum de ciz no, iba añárattú nize baze zura foribo. To inla nize baze zura bella, añárar koumor hár uggwá Rohingyattu, hár uggwá Rohingyattu ham gora foribo, za za zagat táka ero ham gora foribo. Añárar boine tinnán pointor hotá hoiye, añárar beggún báinde, boinainde beggún yián kéyal gorim buli ummid gorir, incállah. Toi añára ekkere programor beci akérettu aigiyói goi. Toi yar bútore añí, añára ekkere akérettu aiyóre añí ekkán duiyan sual onorar muntu goijjum. Take beggún goribar age añí ekkán sual beci ahem óiye, hás gori Bangladecor maze añára kafi lamba time loti aró manúic asé kempor maze. Ede zin ede kisu kisu manúic asé zitara yar bútore NVC card loi aró dec sári aró, mane Bangladecottu decot zaibolla buli aró kucíc goródde dehá zar. Ar kisu báiyain asé zin ze card loi aró zaibolla sar, card ibare dec bideci insani hókor dháiye hoódde genocide card. Toi añí hás gori brother Suzauddin báire yián sual goittó saidde, one ki añárar ekkán barir maze yián buzai di fariba né de, mane genocide card hoódde iba ki, yiánor ham ki? Toi genocide card hoódde yián añáralla hoddúr luksan aníbo de, faida anit fare de yián. Faida anile ki aníbo de, luksan anile ki aníbo de yián. Cúkuriya, Anis bái. Ze, foila cúrur maze mui yián waze gori dong, yián clear gori dong. Genocide card, genocide card ziyán asé, ziyán NVC, National Verification Card ziyán asé, yiáne faida kessú no aníbo, nuksan bade. Let me just be clear that. Yiánor maze faida kessú nai, nuksan bade. Torare ar mote hom tin batta buzai dilam, faida kessú nai, nuksan bade. To nuksan ki ki naki torare buzai. Ek lombor maze ekkán mesal diyore mui buzam, amar manúic zin asé ina buze fan. Tuáñr asé, tuáñr sommoti asé, tuáñr tiañr zedún Rohingya, beci, beci issa Rohingyar asé, zomidar, ítarattún asé, nizo baze zominor maze gór asé, tar bade al asé, mane endilla asé, guru, sóol, sompoti ókkol asé. Ar uggwá maincé yáto koume zobordosti gorí tara tuáñtte ekkán bade ekkán, ekkán bade ekkán, ekkán bade ekkán, aste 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 loi félaiye. Dóro tuáñr mirasi bái óit fare. Mane, ítara tuáñttún, tuáñr zomin loi, tuáñr bui gór de kedi, kedi gin loi félaiye, tar bade tuáñr guru sóol loi félaiye, tuáñr gór loi félaiye, bekkín goi bade gótti nelai diye. Gótti nelai diye ar saddák asé de maincé utarare pressure diyore tui manúic uggwáre gótti ken nelai dóra. Ítara yián ibar gór no ne, enten hoiyore, ítarattún abbar góror maze wapes tuáñre luwa forer. Luwa forer de thaimor maze ki goijje, ekkán dorhas, ekkán dase mani yawa kamin nama lekiyore, ziyanor agreement buli hoó de riya, saijjó Borma tar maze óile, ene? Kamin nama lekiyore tuáñre hoó de, tuñí yiánor maze ekkán sign goró, in mal, in zin sompoti asíl, in bekkín mor sompoti, tuáñr no, tuáñre mui ere aile, mor góror maze tuñí dase meheman hísabe aiccóre, mone goré ete tuáñre lathi mari nelai dim. Mor góror maze tuáñre háis banai de na, ar ki háisor maze wa, mane, tuáñr er maze aiyó de tui, tóile tui yiánor maze zodi sign gor de tui, tóile tore mui er maze ki gorom de? Zaga dim de, háisor maze gór ekkán banaibálla, zetodin mottún mone hoó etodin, tar bade tor abbare nelai dim. Hotá buzó no zani bekkúne ki hoitó sombonde. Ji, ji. Yá yó NVC card hoó de yián. NVC card mani Tuáñr gór, tuáñr zomin, tuáñr dec, tuáñr zaga, tuáñr mirasi hándani, mane woton nore sain gorí dene hoi don, ó bazi, mui tuáñrar decót aiyó no, mui Arkan mor decót, mor decó no, mor zaga, zomin, sompotti ze asé, bekkín tuáñr ni, mui de asé, baátti aiyóre, er maze ekkán sahara di asóm de, tuñí zodi ze rahám goró de óite gele tui more rakí fariba. Hén hoiyóre ekkán ki don? Testimony hén hoiyóre itarare ekkán power don, mane NVC card mane yián, baittar maze buzaite saile. NVC zitara añára loir, itara Bormar sorkaror 70 bosóror ziyán mehénnot asíl, mane, ar 70 bosór asíl Rohingya ókkole ziyánor hélaf lorai gorí gorí lak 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 maincé zan di félaiye, yián óilde Rohingya hoóde yiánor hók Arkanor maze asé de. Rohingya hoóde yián Arkani miras koum, mirasi koum. Rohingya hoóde hín, Rohingyare Arkanot maze Bormaye edde, Mog zalem zulum poson, zin Mog ókkol asé, inor asé, itarar hókore, mane, najayez hári loi baade itarare asé, mojbur goijjé de hoóde ziyán ekkán narrative duniyar maze boinne, yiánore utarare legitimacy don, mane utarare legal gorí don, utarare kanunan hókdar banai don, tuáñra añárare zulum goille fariba, añárar zaga loi félile fariba, añárare zemon gorí fariba, hoóde yiánore gosai don. Tóile baf bái ókkol, baf bái ókkol, mui tuáñrare yián buzai hoi fam de, zilla niki white card or maze mojbur goijjé, ki ki mojbur goijjé hoile, loibálla, tuáñr livelihood ore mojbur goijjé, mane, hono mikká ekkán za forer, hoile thokán za lagile white card no tuile no de. Endilla ódde dabai goitto za forer, mane nehayot mojbur zetto ói zagói, hétte itara yani, mane añára ki hoóde hoóde sólore muddi somot dóra fore. Beci zehón mojbur ói zagói, mojbur yián ore asé, ya, ói de na, tuáñra zobordosti gorí card in lowa bad de hodún asé. Ar kessú mane saise kessú personal mofadolla, mane nizor kessú mofadolla, tiañ di de na udda, 5 lak tiañ, 6 lak tiañ, mane 8 lak tiañ, ehón rate asé de, tiañ di de na, gús di de na, endilla bekuf manúic táki mone, nizor fáñci, nizor fáñcir fándare nize gús diyóre kiner de. Endilla koum ókkol asé, meherbani gorí inore tuáñra añárattú buzón sa, mane, oinno hono dilla, card, Rohingya hoóde inde mirasi koum, Rohingya te NRC kiyólla dóra foitto? Yá tuáñra no mano de ne, ze NRC dóror, tuáñra yían mirasi koumore no mano de, tolla dóror de ne, héndilla tui Rohingya dawa kiyólla goittá? Rohingya ye NRC koum mani tuáñr fáñcir fanda, NRC, yián, sorry, NVC card ziyán asé, yián óilde tuáñr fáñcir fanda. Ji. Ahérotte arekka hotá hoóde somot yián óilde, ji. Tuñí ze decór maze giyó, hí decór maze hítarar meheman sóhi tuñí yián, thík asé. Mogor yiáno no foraiyó, insán zat hísabe fottí uggwá insanottún zimmadar yián asé, ar uggwá insán dukkót foille íbare ki gorá fore? Sahara diya fore. Uggwá januar uddá kutta uggwáre zodi ze dukkót foijjé óile íbare sahara diya fore, yián óilde insaniyotor ham, zimmadari. Ji, bilkul. Thík asé, añára aiccí maincóre sahara loi giyói, yiánor mani yiáno no de, ítarattú añára tarare sahara loi buli zeén mone hoó zulum gorí faribó, endilla yó no. Ji. Yián ekkán monot raká foribó, tar baade, ar yián ekkán, ji, ya gorim de. Meherbani gorí tuáñra nizore nize, nizore nize uplift goró, toiyari goró. Juddo jihad zin ba decót zebar lage asé hín goró. Mane, eder maze mal hamaibálla, bedecór maze mal hamai, tuñí kessú gorí no faribá, tuñí zulumor maze tákiba zindigi bór, tuñí tuáñr decór maze, tuáñr nai fara dec ziyán asé, ziyánor maze zedina tákibálla zedina asé, toiyari zin goríbar asé, hín lo, incállah. Ji, ji, cúkuriya. Ji, ji, cúkuriya, Shujaudin bái, hás gorí one cúndor gorí buzái diyo yiántu. Toi añí, añárar ahéri uggwá sual onára beggúnore hoóti goijjum, ar age añí Saiful báire añárar ziba, ahéri sual Saiful báire ziyán asé yián gorir. Toi hás gorí añárattú to añárar wotón félai añárattú mojbur ói gilam be añára dec sári añára giyói. Añárattú foriyar decór maze añárattú sára lowa foijjé. To hás gorí añára zodi Bangladecór hotá hoité óile, Bangladecór maze dehá zadde hondilla óile, Bangladecór mazé kissú refugee kafi lamba time lóti asé de asé. Ar kissú refugee añára 2016 de 17 mazé aiccé de hoi fari. Toi ítara yó sahara loiye. Toi yá dehá za de tarár bútore afosor mazé kissú ciz loi aró anbon de dehá za. Toi ciz yián, tuñí yó Bangladecór kempot ek woktot accíla. Zodi añára hoi de ciz ín ór ehón endilla Bangladecór mazé ín dekí añára. Te yiánor zoriya fura koumor mosala yián hoddúr luksan óit fare fura koumottú. Ar tuñí zodi añárar yián hoó de óile, mani, yián ciz ínore bon goríbolla añárattú ki gorá foribó de yián? Cúkuriya Anis bái. Cúruttún tuñí ziyán cúru loiyóre cúru, ekkán jinis loi cúru goijjó, yián óilde añárattún dec sári aró oinno decót taá foijjé. Héçe bútore kessú manúic añára refugee ói boni táikki, ar kessú manúic resettle óiye de asé. Toi Suzauddin báiye hoiyé, Rofik báiye hoiyé, resettlement or babote, añárar sister Hafsaye hoiyé. Toi ek minitor mazé añí jinissan buzái dito saidde, kessú maincé misconceptions añárar maincóttun asé, kiyólla hoilé resettlement hoó de jinis híba loiyóre añárar beci manúic ehón Malaysiat asé, Bangladecót asé, ítara ikká de ikká zai no farer, Bangladecót kessú gorí no farer, Malaysiat kessú gorí no farer, Bormat wafes zai no farer, hísabe ítara resettle óito sá. Hás gorí añárar young bái boin ókkol ziín fonnalla buli óre morer, ítara óito sá. Toi etolla ekkán jinis beggúnottú misconception asé de, ziín bidecót giyói, America, Australia, Canada foóñiccé goi, ítara resettlement óito no de, ar óito dibolla ítara no sá. Yián añár torfóttun añára hoóidde, añí refugee hísabe aiccí, añí yiánor uldha, añí saidé hámica añárar manúic eçé aiyók, oinno refugee life ottún ekkán gom life ot aiyók, decót zodi zai no fare de óile better óibo de resettlement ók. Kiyólla refugee hísabe ekkán hók asé de UN ottú añára fai de, yián óilde resettlement. UN e honó mariyóre dec loi di no fare. Toi hás gorí ehón saito gile añárar bái boin ókkol ziín kemfor mazé asé, ítarar loi oinno decót aiccé de ítarar loi compare goillé, eçé aiccé de ítara better opportunity faiyé, school faiyé, akhlak faiyé, beggín jinis cíki faijjé. Yar baade aró ítarare añáttun ekkán zetará aiccé eriya Europe ot, America t, Australia, Canada t, ítarare ekkán remind gorí dito mone hoó de, zetará saá program ibá, ítarare añára e Canada r mazé, Australia r mazé, America r mazé aiyóre añárattún guragara ham goríbolla, honó dhila fet solaibólla dec yiánor mazé ana no foribó. Añárar young generation ókkolore añárattún endilla goríyore encourage gora foribó de, ela 14 bosór, 15 bosór óiye resettle óiye de manúic dec bidecóttu aiccé de. Ar samne zaiyóre añárar honó hoi fare, añárar bái boin ókkol ziín guragara uri aiyér, young generation ókkol, ítarattú MP óibolla, scientist óibolla, doctor óibolla, bála bála ziínor zoriya gura koumor nam ó héndilla jinis ólla encourage gora foribó. Añárar maa babottún proud minded ówa foribó, dilore kúla gora foribó, tui uggúa ham goríyore solibi héndilla no. Tui beggínolla faida goribi ar beggínor uottú tákibi de. Even añárattún ziín añárar gorí no fari de héndilla jinis asé, híinolla de bodda bodda dream ókkol gora fore. Hás gorí tuáñr sualor juab dile baiththá goríyore añí hoito saidde Bangladecót accílam, Bangladecót accílam de time or mazé bar kúle zai no faittám, Rohingya hoito, noóile Bormaiya hoito, tarfore Malaysia aiccí de time or mazé, hoi faro, añárar siyara ibá dekíle hondilla hondilla hotá hoó, zetará dei no fare ítara. Te ehón 2017 mazé de, 16 mazé kessú añárar bái boin ókkol aiccé, híin beggín añárar ódde bái boin ókkol. Híin éçe bútore noiya aiccé de, héçe bútore furan dinor dada dadi, nana nani, hakku, mou beggín asé ódde. Beggín egana gucthí ókkol. Uitará age aiccé, ítara fisa aiccé. Mogor ziín noiya asé, hítara uitarare Bormaiya hoó, hodún hodún maincé ziín no buzé ine, uita furan ziín asé, noiya ziín asé, hítara hoó de noiya gín Bangla, furan gín Bangla ói giyé goi, hítara Allah buli añára duk fair, uitara hoó de añára ítara Allah buli ore duk fair. Héndilla uggúa misconception zibá soler, híba zoriya solution no aiyér. Ekzonore ekzone ducmona ducmoni beci ói zar goi. Hás gorí héçe bútore ehón arekkán jinis soler de yián añí, beggíne zano, kemfor bútore murar party hókumot gorer, mazi hókumot guzai bade community r hókumot aiccé, tarfore mazir hókumot, ammotto murar hókumot, tarfore murar hás gorí zetará manúic ókkol asé, murar bútore hoile onora buzor honnún de híin. Toi híinor zoriya añárar hás gorí nam beci hóraf ói zar goi. Local community ókkole zedukkún hosúri gore, híin hosúri muúntu no aiyé. Añárar koume gura mikká ekkán jinis goille yián gura hosúri muúntu aiyé goi. Te etolla añárar koumottún jinis híin nizor common sense loiyóre ekkana gorí báfon zorurot. Ar fake news ókkol ziín kemfottún aiyér, ítara endilla gail der, ítara endilla gail der, beci sai de añárattún WhatsApp University ttún. Te etolla añárattún jinis ín ekkán gorí ore bon goron zorurot asé. Ar añárare Bangla hók, ín hók, oinno koume hoile thík asé, nizor koumor bútore hás gorí Malaysiar maze ze fuainnún asé, refugee camp ottu aiccé, noile Bangladecot deri ói táki ore aiccé, ítarare ítara Bangla dhake. Ziín añára deri óiye Malaysiar maze, noile direct Bormattu aiccé, ítara Bangla dhake. Tarfore ítara uitarare dei no fare, ítarare ítara dei no fare. Añárar common enemy ziba asé, íbare añára forai felai. Bilkul forai felai. Añárar báiye báiye lagi giyói, boine boine lagi giyói, mogor ziba añárar common enemy asé, íba hoçé forai giyói añárattún. Toi oinno koum ókkole dekí ore háñce, ítara ítara bazi giyói, ítara ítara lagi giyói, mogor asól añárar gol moksod ziyán asé, yían añára hárai felai. Ji, ji. Yíanolla añára hámica monot rakíyum de, añára ziín Rohingya ókkol así, añára beggín bái boinain ókkol, añára beggín ek moksode aiccí de, añárare Bormar maze zulum gorí somade, honíkkare tui Mondu, tui Busidongor, tui hala dolang hoiyóre zulum no gore, Rohingya hoiyóre zulum goijjé de. Ji, ji, cúkuriya. Añára ekkún za foillé ek zagat za foribó de. Etolla meherbani gorí ore, añára beggíne yián monot rakíyum de, añárar moksod ekkán, añára honnúa, añára hontú aiccí, añárattún ki gorá foredde, jiníccán añára no foraiyum. Ji, ji, bilkul, cúkuriya. Ji, ji, cúkuriya, añárar brother Saiful. One hás gorí ziyán hoiyó, kissú ciz icára fati buzáiyo. Añí umid gorí de añárar beggín báiyainde onor icára yián rot faiyé. Toi yián mozin ítara ham goríbo buli añí umid gorí. Toi yar bere ahéri to aiyé goi, añára to bere ahéri. Just ekkán sual onora beggúnore 1 minit time diya zaibo. Toi añí sual yián foila cúrut añárar sister Hafsare diya cúru goríbolla sai, háli sual yián onora beggúnolla. Toi hás gorí ziyán añára hoi fari yián óilde foriya decór maze refugee zindigi loi aró añára ki ki toklif ókkol faidde yián añára beggúne tozkora goijjí. Beggúne ere hoilam, zaga bozaga bodole mosola ókkol dehá za de yián añára beggúne ere already añárar muntu ere tozkora goijjí. Toi yián to añí ziyán hoito sai na de, inor hal zin añára, mosola zin añára ere tozkora goijjí. Mosola in hal nibáibolla ek platform ot táki aró ham goríbar añárattu aijjó time no niki? Sister Hafsa. Way too late. Beci beci sori zagói. Time no de no, beci beci sori zagói. Te beci beci sori zagói de ere, ehón zeén niki Rohingyar halot ókkol saito saile agor furan time or maze goijjé de method ókkol, practice ókkol, approach ókkol ki goijjé, en dahán der dilla. Te ekbar or maze failing óiye, duibar or maze failing óiye, tinbar or maze failing óiye, añára tin wapes zai sago foribo. Kiyólla failing óiye de, kiyólla ziba common goal asé, Rohingyalla ekkán azadi, freedom ziba lage, híba kiyólla achieve ói no fare de, añárattú hámaha sa foribo. Ehón añárattú yiáno báfa foribo, eggúa mor furuza manúic uggúa furan hala time hoiyé de. 100 dollar tikka ekkán tiañre de asé, bara, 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 bara gorí 1 dollar, 1 dollar, 1 dollar gorí age gorí rakíle, híba tiañ híbar maze hédun kimot no táke, híba beci different pieces ói zagói. Te 1 dollar, 1 dollar, 1 dollar hín aró bole ekkore dollar gorí aníle 100 dollar note hoóde híba beci powerful, híba beci asé kimoti jinis ói zagói. Ehón duniyar kuna kuna maze ehón mashallah, qualification bilkul nai. Har eggúa insán ottú honó ekkán contribution goríbolla asé, etolla bole ehón time de asé, zendilla zoldi gorí fare, héndilla ehón de asé añára beggúnottú zati gorí, ehón gom maze ai, bole ham goríbolla, añárar voice ore amplify goríbolla, zekkán ham gorí añára strong goríbolla time óiye bole mor torfóttu hoó zar. Cúkuriya. Ji, ji, cúkuriya, añárar bari ma juab di diyarolla. Toi añí añárar brother Rofik báire same sual onor hañsé. Toi one 1 minit baade zodi hoi faro. Óine to cúndor gorí buzái diyé, tarfor tuñí añáre zon hoito, añí ódor same hotá hoiyum, añí hoito sai de hás gorí time no zon asorottú giyé, asorottú giyé beggúne hoi fare. Añára mani ainde gul life, tarfore no hon sa mani endilla hotá, kintu gul de añára loiyóre, añára kurbaina guru loiyóre hono forok nai. Kiyólla zehón kurbaina guru loi za, tohón ó dóre guru íba hoi fare, íbar zorura, tarfore kera. Añára example, mesalan, añára exactly same. Añárar beggúne hoi fare, en hono Rohingya tonzimor organization leader, tonzim leader, yáto asé activist hon, human right defender, beggúne hoi fare, añárattú ki gorón sa, añárattú, añárar weak point ki de beggúne hoi fare. Unfortunately, honike yián de asé mane thík goríbolla honike razi nai. Beggúne hoó de ki, Unity, tuñí só né, unity só né, sai. Añára beggúne uggúa óiyore hotá hoitó sai né, beggúne cúndor cúndor hotá hoói. Zehón tuñí yómma hoibá, zehón hí tuáñra híba, yián zodi gorí no faro dé óile añí nái, añí mani. Ehón añára beggúne unity sóiya yó, tuñí no sóiya hon na. Tuñí no sóiya óile, no sóiya no, honikka no táile beggún sóiya óile, aijjó kalla ehón endilla, e hálot zodi koum zodi uggúa ói no fare, for mesal, zendilla niki 93 or maze, zete refugee aiccé, héte yó dase Bangladesh, Borma miliyore agreement goijjíl, tará understanding dini government e dase refugee back dibolla hotá tará hoil. Tóile yá yó dase añárar maincé hoiyé de ki, mane añárattu dase refugee Rohingyar nomainda héçe no dhake. Mesal. Yá dase ebar refugee ói bade dase zeto giya goijjé, añárar en hono Rohingya tonzim no accíl, statement no nola, mane hoó de ki, añárattu Rohingya ttu dase hono uggúa mane representative dase ere no dhake. Ehón sinta goró, íba hon na, tará zodi suzuk yián dito, chance zodi dito, hoito de thík asé, añárattu uggúa Rohingya representative lager ere. E hoito bóle añárar, ar kissú gorá no hoito, añárar bútore fight e, tará to kissú gorá no hoito, añára fight gorí ekkore fúrai dito, ekkore. Tóile ehón aijjó time no niki, e foijjonto, aijjó foijjonto añára hono hoibar de, on behalf of Rohingyar fokkóttu, uggúa representative de zai, ere zai asé, ere join gorí fare, samil ói fare, mulakat ói fare, íba hon na. Te óibo de, time óibo de hotte ar. Ji, ji, cúkuriya. Toi mane onek time ói giyé hoito sir. Toi añí yiántu brother Saifulore just 1 minitor maze zodi one same sual golla. 1 minitor maze furai fele beci. Ji, ji, cúkuriya. Hás gorí ehón hoito saile añárar representation ziba asé Rohingya hísabe, añárar representation beci weak, weak de yián beggúne zane. Beci deri ór, añára organization ókkol beci bodda bodda banai, far fam fan, doriya fam fan nam di, mogor fiyara fam fan ham no gorí. Toi hono constitution nai, hono legal way nai, kessú nai, añára ek duror maze mumkin zat así, ze mouka fai, mouka yián dóri táki zindigi bosór ar eri dito no sai. Toi zattún kessú follower asé, ar kessú prestigious life or maze, bála life or maze asé, hítara decision maker ói zagói. Mogor hítara yiáno báfi fare de, hítarar uottún hodún NGO ókkole añárar bútore nattafaki golai de hítara, ar noile añárar nattafaki dekíyore advantage ókkol lo de yián añára nize baze dekíyo. Dekí bade yó nize ziyán dóijji yián eri no dibálla buliyore añára ikká de ikká goríyore honó dhila gorí soli zaigói, nizolla báfi, ar zonolla no báfi. Ehónor time maze unity hoó de jinis íba honó zorurot de no. Unity hoó de íba cúdu noile book or maze, noile maincé hoó de faiba de. Íba hakikotor maze honó koumottún, honó decor maze nai. Mogor collaboration, ek fúañti miliyore ham gora fore de. Ekkán decor maze tinno sairgua party táke, dec ekkánore keéngorí solai ítara hoijja dile, mogor ítara national issue maze aile mattor uggúa ói zagói, collaborate gorí ham gore. Añárattún jinis yián ek fúçi uddá nai. Añárattún jinis yián anon zorurot. Añárattún unity hoó de ettafak, ettafak hoi maincé guzor de, ettafak uá no goríbo. Mogor aiyóre cúndor goríyore zodi añára ekzon, zar organization loi te táko, mogor miliyore ham goronnan beci zorurot asé. E time or maze no buzile samne zaiyóre ze manúiccún añárare modot goittó de asé, beci beggín asté asté zargói. Beggín fisá zargói, zar zar ham loi loi te te busy ói zargói. Yián óilde añárar ekkán main jinis, añárattún e time or maze buzon zorurot. Ji, ji, cúkuriya brother Faisal, sorry, brother Saiful. Toi ehón añáttu añí same sual, brother Sujauddin bái. Thank you. Yián de fuana forer, yián de asé, okto bai giyói, ya koza ói giyói, ya añára zodi hono gorí dito gele, koza gorí de, foroz adai gorí de no. Buzone, koza gorí de. Lekin ehón leadership or maze, representation or babote ekkán hotá aiyé de yián óilde, tuñí ere, tuñí asó, ere manúic asé, ere Rohingya representation hone gorer? Ji, ji. Representation tare luwa za de ze represent gore. Añára dase Rohingya represent no gorí ejjo. Añára dase ejjo alok alok organization represent goijjí de. Buzó né? Mesal, nam hoito no son. Mesal dóro mui ehón Elom Empowerment or maze director asong, ya goijjo. Mui hono ki gele mui Elom Empowerment director gori zang de, mui koumore ejjo represent no gorong honodin. As Elom Empowerment or maze Rohingya lla kissú hotá batta hoi de, Rohingya represent gori zai de, thik asé, mor as a Rohingya whole organization representation zai de no, hindilla ARU yo zai de no. Kiyólla hoile leader hode iba furi no de, Rohingya leader hode iba maincé, tuñí leader uggwá zodi abas de hoile maincé zan dibálla toiyar óibo bái. Leader uggwá abas de hoile mane tuáñra hoi faro tolottún dada 50, mane 5 minitor maze 500 tola de negative comment aiyé de, kiyólla hoile ítara mone hoy no sa. Íte bái, Tuñí leadership uggwá, leader uggwá goitté, abba am hotár maze uddá, mane añára al sere mazi uggwá asé de no ne. Mazi íba yó uddá tará hoó de, tui al yián gorí só, añgó de no. Mazi íba age al yián loi nele. Neli bade sói bade ute fizotti follow gore de. Zendilla niki zalor maze mazi asé, íba yó suan íba yó dóri solai bade tóile uba yó follow gore de. Tui zodi ze tuáñra ami ehón Australia maze boi táki ere, Canada maze boi táki ere, zodi ze tui yián goro, on goro hoile, yián nam, yián dase, yián no, logical chiz no. Leadership goriba, tui manúcor bútotti táiba na, manúcolla kurbani maincé deké gin, tor ekhlaস ore deké, tarfore maincé tuáñre follow gore. Ar zin dase añára leadership buli hoi, añára misunderstanding beci gori, representation maze, ar dase, yián maze tuáñra yián mani lon zorurot asé, kiyá hoile, Ji. Activism ziyán asé, yián ham yián alok. Leadership ziyán asé, ham yián alok. Buzó niya? Zendilla niki, noba maze zibáye suan dóre, híbaye saite ham hom gore fán lage, zibáye dar mare, híbaye ham beci, híbaye oran beci ó. Lekin suan dóre de híbaye monzilor maze foóñsai fare de, dar mare de monzilor maze foóñsai no fare. Halake dar mare de lagiyó. Mane actively ówa foribo. Tóile í role ore alok alok gori buzón nan, tuáñr zorurot asé. Leadership ore encourage gorón nan zorurot asé. Leadership ziba uri are, ibare asé, ar tin ground ot ziba uri aibo, decot ziba uri aibo, inore asé, ar manúc ziba bekkúnotte modot gori de nan. Mane common goal Ji, ji. Goribolla. Cukriya. Ji, ji, cukriya, brother Sujauddin. Ji, ji. Toi añára aziya eddur, añára aziya kafi hotá yó beci lamba ói giyé goi, kafi lamba program ói añárattu. Toi aijja live program ibár maze onora beggún, ze kimoti hotá ókkol raikká, yíanolla onora beggúnore cukriya adai gorir. Toi ar uggwá endilla live program loi aró, amottu añára ar uggwá program loi aró aiccum, incállah. Toi eddur foijjonto añára beggún, añára ze sóiya ókkol asé, beggúnore cukriya adai gorir. Toi eddur aijja hotá óite eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.